Selamat lemai, nyadi aku Doktor John Brian Anthony deka bisi randau enggau temuai ke lemai tu iya nya Bill Jugah. Iya tu tadi Chairman Rijang Sadia nyadi iya tu betemu kitai siku ari aktivis iya ke ngangkatka hak bansa asal enggau kumbai orang human activist lalu kelemai tu tuai iya deka berandau pasal pekeni gaya kitai ulih ngemansangka tanah NCR nadai pala laban perintah enggai meri tanah NCR kitai pala nyadi kitai ka ngiga jalai penemu uhh bekeni gaya kitai ulih ngemansang tanah kitai uhh laban ke nadai pala. Selamat lemai Doktor John Brian Anthony nyadi aku meri taba tabi basa besai agi nuan laban udah ngangau aku deka nanya penemu ku tu ukai penemu ku siko penemu perintah degaul enggau adat. Penemu adat tu datai iya ukai ari tubuh siko-siko, ukai datai ba tubuh kitai tang ari ake inek kitai. Nyadi selentang nya aku meri terima kasih agi nuan laban tu peluang ngambi bala kitai au ninga nama ka Baka ni chara deka ngemansangka diri sebenar iya? Laban kitai laban enti chara okay baka ni kitai ka ngemansangka diri sebenar iya? Au, laban tanah tu idup kitai. Tanah tu nyawa kitai Iban, kitai Dayak. Okey, tanah tu meh endur beridup, tanah tu endur berumah, tanah tu meh endur besawit, endur nanam manut, manuk itit dalam ba atas tanah. Mati pun dalam tanah kitai bekubur. Nyadi tanah tu penting. Nya kebuah penemu senentang tanah Mesti bisi ba siku-siku mensia, siku-siku kitai Dayak. Ngambi penemu tu ulih ngemansangka mansangka ukai semina tubuh sida, anak, uchup, ichit wit sida da dudi hari ila. Kati dalam laban kitai selalu ninga jaku orang neh. Nyadi jaku tu beketu tanah tu sigi pengidup bansa tua neh. Nyadi enti nadai tanah, tusah kitai mensia idup. Tang diatu kitai meda tanah tu tadi amat bisi. Nyadi kitai deka nemu laban enti kitai enda begunaka tanah, tanah nya tau diambi orang bukai. Nya ga kekadang tanah ke udah diguna tua, udah bisi getah, tau diambi nyadi tanah. Orang bukai. Nya ke tanya aku laban laban jaku orang tadi beketu madah ke oh kita udu belaya ke entara kita tu enda nemu entara tanah diri nya alai kami enggai nyukat macam meh jaku orang nyu baka penemu pemakai menua Pulau Galau tu. Semua utai menua beketu enda ada baju ke tua, enggai nyadi nya alai kitai. Bekeni gaya kitai ulih ngempu tanah nya ke guna diri empu? Nya ke batang tanya aku. Nya soalan utai tanya ke amat amat diperunding ke bala kitai maging-maging. Saut tu panjai. Kebuah iya panjai laban bisi proses. Kebuah iya panjai laban tu chara perintah ke diatu ok laban sistem nya bedau mantap, bedau teguh, bedau entap. Nyadi ari kitai penuduk asal kitai Dayak ke ngembuan adat lalu nemu chara bekeni ka ngereja tanah bekungsi compliment the government. Sida tu meri penemu perintah patut ninga. Ukai perintah nyu aaa baka diatu masalah iya beketu iya doktor au ngijas penuduk tu ngambi nya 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 udah pansut tu iya. Okey. Diatu the default tauka. What automatic. Perintah madah enti enda disukat nadai pala tanah, tanah perintah. Nya automatic ba pala untak semua agensi perintah diatu. Land survey actually. Okay. Ba kitai Dayak tebalit. Ba pala sida tu tanah aki ini ku diturun ngagai aku kami menyanak tu. Tanah kami meh taja nadai pala tanah. Nya pengelemi kitai. Nya utai ke utai jauh ka patut debai kitai betemu ba tengah tu. Laban jaku perintah seagi nadai pala tanah ukai tanah orang nya tanah perintah. Nyadi tu madah lain pula. Tanah ake ini kami nitih ka adat. Okey, bekeni kitai ka ngemulai tu nyadi penguntung sama bela dua pihak tu. Penting tu. Nyadi nya aku ninga pengawa nuan di Rija Sadia Rijang tu tadi nuan bisi ngajar orang bekeni gaya sida iya ulih nyukat tanah ngena handphone. Ketik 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 ko munyi ko sebut nya. Nyadi uhh laban taja pan tanah tu tadi uhh nadai pala tang kitai deka nemu entara siku enggau pangan diri nyadi bekeni gaya uhh utai tu ulih bekeni gaya pengawa tu ulih ngemansang ulih nulung kitai ngemansangka tanah kitai. Okey, aku bekunsi ditu utai chara tauka ripis pengawa ke ulih digaga orang ke ngempu tanah. Tu ngambi kita semua ulih ninga lalu ulih ngaga. Au, ketu iya. Kita aja ke nemu entara tanah kita berimbai enggau tanah orang lain. Nyadi kita merintis nya. Au, rintis kita tanah nya berapa pemesai iya. Au, udah rintis nadai ge iya nama tu babas ulih ditengah. Aku meri pinjau GPS ke munyi nuan tadi doktor ketik tik tik tik. GPS nya ngelingi pun, ambi pun, ambi koordinat, longitude, latitude pulai baru. Bai pulai GPS nya ngagai opis aku ba Sungai Mirah dia, Sibu. Okay. Aku ngemansut ke map nya. Lalu ba map nya iya bisi madah point. Berapa darjah utara, berapa darjah timur, berapa nombor point. Tajuk map nya legi iya madah Sanu empu tu ke ngempu berimbai enggau tanah tu enda jauh ari Pasar Sibu Pasar Selangau ke satu. Nyadi point tu ulih di de de kali kati madah convert agai telefon kitai tu. Nyadi enti bisi orang nanya apai tuai siko megai telefon ni tanah dek ake besai tanah dek ake besai iya selalu bala orang tuai kitai nyebut Dini berapa pemesai tanah besai ko iya. Tang enti nuan nyebut besai aku nyebut nya mit. Sapa betul deh. Nyadi paling nyamai telefon buka map tu pun nyadi orang nya empu meda ooh canggih nah ake tu. Enda ibuh mayuh jaku ake tu. Tu tanah iya enda enda ibuh ba tinting tu, niti buluh tu, nusur sungai tu enda ibuh. Tunjuk ba telefon ake tu tadi. Serat. Nyadi iya sida iya bisi asai tu empu. Tanah tu dempu kami. Berapa mayuh ra udah ngena nya lalu bisi ungkus rega ngadu ku tai nya. Au, manah soal tai tanya nuan nya tu laban ukai nama. Mayuh orang takut. Maksud belanja kada nya beribu sikar parai kitai Dayak ni alih deh enda nadai charge. Nadai charge. Nadai charge. Nadai charge maya ngagai nuan nadai charge ngagai sapa sapa. Nadai charge. Orang udah tusah agi ke bambi ulih amat jai aku. Amat deh. Tang anang naban GPS beri pinjau ku nya dijual. Au nya pinta ku. Anang lama ngembuan nya nya aku ngasuh orang ke ngempu tanah nya rintis dulu. Udah chukup rintis laban tagging nya enda lama setengah hari chukup. Oh tagging nama iya neh. Pap pap au ngambi point ku orang. Ngambi point. Iya. Au jadi reti iya tadi ti kita ngereja pengawa baka nya iya enda bebayar. Enda bebayar. Ukai nama endur tutut minta ampun ngelampat nuan. Laban mayuh ke nyadi orang babek ulih. Utai tu ku sida beribu tu. Beribu enda alai bayar kita, bayar beli kita. Nya ngecas kita ka penda. 1000 sikar. Contoh minta ampun ngagai bala-bala NGO bukai, ukai baka nya kitai. Kitai ka mantu bansa, ni alai bantu kitai, bantu. Anang ngechas. Ok, mansut ke map nya. Nyadi, map ke mansut ke depansut nya, ko orang agi, oh ukai map land survey. Enda recognize, nadai kuasa. Anang baka nya. Laban nya tanah adat. Nyadi tanah adat, land survey ukai megai adat. Land survey megai tanah perintah. Amai tanah adat kitai mah bekuasa. Betul Doktor pandai dek. Oh thank you. Nyu ragut nyawa ngirup sekejap sambil dek nyu nerang enggau orang. Okey uhh nyadi tu agi tanya aku ngagai nuan berapa mayuh orang udah uhh ngena uhh tauka udah diajar nuan tauka berapa besai berapa pemayuh tanah udah dikereja nuan beketu. Okey. Aku fokus ba area Selangau. Kebuah iya semak Sibu. Aku empai ka ngerembai jauh laban siti lack financial logistics. Belanja lah. Dalam kitai nulung orang kadang orang enda ingat pemerinsa orang ke nulung nya. Tang laban kitai tu kering ka mantu ke lemi. Kitai ke bisi pengelandik mantu ke mapap, eh jai nak jaku nya betul neh. Tang nya nya utai amat. Nyadi pulai kia baru ti ku ka madah nerang ke nadai guna te map kita nya enda recognize. Anang madah ke nya. Pabila bisi company ka datai ngadu semua dik kitai tu enda ibuh bejaku mayuh. Op enda tau masuk. Laban tu peda kita surat nya map tu. Enti kita bisi PL masuk ngelaung kami tu au. Nya mai berunding enggau company ka, perintah ka apa. Au reti nya tadi kitai sigi udah netapka tanah adat nya ke dempu kitai. Exactly. Ukai ukai utai tanah luar, ukai utai tanah perintah. Anang ngambu hak orang. Laban nya kemuda kitai laban kitai. Nang tanah ati ini kitai, kitai nemu kitai ngelala. Terima kasih doktor. Ke nya meh iya. Nya alai kitai diatu suba selalu tesat orang madah temuda tu ulih ambi orang, kebun ulih ambi orang, PL orang ke penu nya tadi. Dalam runding enu enda baka nya iya neh. Ti kitai bisi nyukat tanah diri empu. Nyukat tanah diri empu munyi ke nitih ke utai padah aku laban diatu utai nadai hitam atas putih pedis ka berunding enggau orang ke datai nyu Tu surat ari perintah wai. Au, kita mesti pansut wai. Nyadi, semua orang ke ke kena beri jaku ke nya, semua ngumbai perintah jai. So, perintah mesti ambil proactive measurement atau measures to prevent tauka ngambi utai tu enda nyadi. Proaktif sebedau utai tu nyadi, sebedau bala rumah panjai nyu Nyo bepantap enggau bayat ke debai kompeni au utai tu diperundingka nitihka free prior informed consent tu jaku ribai lawan la okay ku nerangka iya. Ka deh terang ngagai orang tu projek bai tu sida enda nanya bisi nanya mesti madah enda duli sida iya bisi nanya. Nya free prior informed consent. Udah deh madah minta sida pemendar ari sida iya. Baru ulih nengah menua nya. Laban dalam Artikel 28 United Nations Declarations of Rights on Indigenous People madah orang asal indigenous people bisi hak nyaga tanah di atas tanah sida iya, hak di atas tanah sida iya, sungai, bukit, buluh, barang dalam tanah nya batu bara kini, batu arang kini, nya hak orang tanah asal. Ha. Jadi aku ninga bisi ninga begitu neh. Jadi aku ka niga penemu nuan laban sida iya madah tak ngenyit utai tu. Enda nemu tanah kami nya udah dempu orang. Peda tak datai lipa nyungkur kia ke. Tauka nya mengku laban udah tanam padi. Datai sida kompeni sabe ari kompeni tu tadi lalu nujah padi ngirit tali sida iya nyukat tanah nya. Baka ni ke iya utai bansa nya enda ni reti ke munyi ke teladah ke nuan tadi. Free prior inform reti nya tadi sida iya sigi nadai madahka kami tak ngenyit nya utai ka tanya ko ga nuan nama reti utai baka nya. Nama reti iya besai? Laban iya tu beketu. Laban dalam adat kitai, tuai kitai tu ko iya berkuasa atas tanah nya. Excuse me. Okay. Iya, aku minta tuai Iban kitai au. Anang ngambu hak orang. Tulah wai. Au, nangka tubuh kita aja engka kaya anak uchu wit sikit ila. Okay. Nyadi, ngai ke bala tuai tu, enda kira aku enda ngumbai semua pengulu, temenggung, pemancha tuai rumah ngaga hal tu, enda. Tang, mayuh ke ngaga ngambi ke nya meh orang ke ngempu tanah amat amat, nyau tebelenga, nyau terangap-rangap meda penatai Biko Lipan nya ka ngelaban nyau nyadi kes besai. Nya ku minta kita semua sebedau utai nya nyadi, kita ke agi tuai, bedau lesi, agi ingat entara tanah enggau pangan diri sepiak nya. Padah ke bala anak baik rintis sida iya. Gaga map nya japat-japat di alam telipon ka. Au. Naka ni telipon, bansa telipon nama ke tau kena baka nya. Tesengapa iya meh telipon, anang iya telipon bekakuk. Ya ulih telefon chulik janji iya nyulik ulih chulik ipon ka iPhone ka wendroid ka apa nama vivo astama samsung janji chulik tau magang nyau telefon nya anang irau bisi ba nama kati ke internet ko orang tarit baru ko nepok dia baru sagi agi aku idup nya aku ka ngiga bala tuai bukai ke rebak biak diatu ulih ajar ku. Ngambi sida iya ulih ngenataika penemu tu agi mayuh agi orang. Oh ti munyi nya tu tadi, kitai tu tadi patut nyikap nyiap diri enggau penemu ke bansa tu kena tua nanda tanah tua la ke tua nemu dini endur tanah tua nyadi enti orang bisi datai semak menua tua tama menua tua tua ulih madah ngagai sida iya tu tanah kami. Aa nyadi tanah kami tu tadi bisi tu sempadan kami iya ke keluar nya enda ko nemu ko tua iya ke dalam tu nyengku temu tua pia ko reti jaku ko nuan tu tadi. Betul. Aa nyadi kena kitai tanya tadi nampung randau tua tu tadi pasal aa diatu rega sawit manah nyadi kitai tu tadi deka ngemesai ke aa. Dandang sawit. Dandang sawit tua nyadi orang kelia bumai beketu iya. Asal tanah ari punjung pala umai aku sigi engku empu pia ku iya. Nyadi diatu pemai iya tanah nya tadi agi puang ari punjung pala sawit nuan tau tampung ke atas nya. Enti nya tanah tanah nuan. Proceed please. Anang ngelampat hak orang bukai, anang ngambu Ungkup orang. Anang ngambu ungkup orang. Ti iya tanah puang sigi tau deh kereja tua lah nya reti iya. Taun sebedau taun 58 tau. Diatu ka ati-ati. Seagi enti tanah nya sigi tanah peturun nadai masalah. Au munyi ko ku. Bisi tanah peturun. Bisi tanah peturun. Ngambi utai uhh map nya kuat reti iya deh. Uhh ngai ke bisi talat enggau Orang bukai, kitai enda nemu deh entara sebenar ti nyu peda puang lalu ngelampat ke iya. Kitai enda nemu bisi orang lagi. Oh, enti iya ngena chara begitu, kitai bansa iya ke empu tanah iya ke nadai pala ulih beguna ke tanah nya. Kati ko dalam penemu nuan neh? Laban chara nuan ngadu ke pengawa tu aku merati ke iya. Yeah, that's right. Ba okay. Tempat ni man. Okay. This one. Okay. Okay. Jadi nyambung nya tadi neh. Yang kebuah sukat lo tanah kita. Okey. Nyadi pansut ba ngambi kita nyamai berunding enggau uh, tuke nya cara siti sewa. Laban siti da chara tu chara baya tunu mo ka nemu enggau silik agi manah agi aku betemu enggau orang nya aku nerang ke chara. Nyadi siti chara nya tadi sewa. Sewa tu pia ukai sewa mati reti iya uhh ok lah nuan tokey nyewa tanah aku seekar uhh berapa 100 sebulan. Nyentuk 25 taun 20 taun tuki nya nanam sawit, sawit agi 100. Ku madah kita, terubah iya nyu clearing ke apa, sewa dulu chunto 80. Masuk taun pertama 100 niki deh sewa iya. Udah start ulih udah tau ngumbuk numbuk buah lain ge ke rega sia enda. Enda pia tu tu. Enda patut agi bedau 100 nya. 200 meda gaya rega nya. Nuan enda nyebut tadi 1000 lebih diatu rega sawit setan. Rugi orang ke minta sewa nya seikar 100 enti iya enda berunding tetiki tiki tiki ke nya. See this tu this would elevate okay nyu jaku ribai right tu ngeniki ke ge standard bala kitai. Au, kati ti agreement bisi agreement ke ditemu aku nya tadi. Sida iya meda seringgit seput. Rega sawit 300 pun seringgit seput. Iya nyu rega 1000 pun agi seringgit seput. Nya kebuah aku nyebut utai ke nya. Laban iya, iya enda kira iya seikar berapa 100 ngini iya seringgit seput laban dalam seikar kurang lebih 115, 125 pun. So enti iya seringgit sepun nya reti iya 125 seikar. Seikar. Ha, ikar. Ekar. Ukai, ukai 60 pun seikar. Ukai. Nya chunto nya doktor. Aku ukai peladang ti ku peladang enda jadi aktivis ku doktor. Kan. Nya harap kita nemu nyadi reta rega nya ukai rega mati. Nitih ke production reti iya, yield quota. Bisi ga agreement baka nya. Nama nya agreement lawyer tauka agreement gaga kitai enggau orang nya aja. Hello doktor, baru sebut ku tadi. Tanah adat sapa bekuasa? Kitai empu lah. Ah, ah faham. Nama hal ka ngangau lawyer deh. Eh, mayuh ga orang agreement pasal sains ku kenu. Ka lawa lawa, anang ke nya kita au. Aku madah tanah kita, kita ke megai. Eh. Kita ke ngeletak syarat iya ti toke enggai ngiga toke bukai. Oh pia neh. Ah neh. Ah oh. Betul ga neh. Betul. Laban it is your right enti dek nemu kitai tu nemu hak kitai, kitai kering. Kering laban pabila kering ukai ke kering nyintak duko ko tu. Oh kering ditu. Kering ditu nemu besemekih iya deh compete with other races. Nyadi orang meda kitai hello amat tinggi tikas adat sida tu. Penemu sida iya sentang adat ngidupka sida iya. See? Then when government perintah nyu meda, na nilai lah parti ni lah megai perintah. Mana-mana perintah ke responsible bertanggungjawab iya meda ooh sida tu maju nebo kitai sibuk ngiga tuki ke sida iya sida iya nemu ngiga bayar chukai it's complimenting. Au ari iya ari penemu bansa tu kitai tau ngemaju ke tanah tanah asal kitai neh tanah kitai da menua tu ngena. Diri empu mesti deka ngiga jalai ke diri empu, ngemaju ke iya ke diri empu, tauka enti kitai begulai enggau orang, kitai mesti begulai enggau orang ngena agreement iya ke betul, anang agreement munuh diri empu reti nya tadi ke rega mati ku aku tadi, ke seringgit sepun. Iya ke seringgit sepun nya ngasuh pedih pala laban nya tanah nya tadi tua empu kuasa. Tang tadi laban agreement tua seringgit sepun ari maya umur iya ari nanam sampai 20 taun nadai jalai bansa nya. Nadai guna. Iya riti nitihka penemu dalam economics tu tadi kumbai orang mata rega mata nilai duit nya tadi seringgit diatu pama iya seringgit agi ke 10 taun da arti nya ukai sepuluh seringgit agi nyau labuh ngagai 50 sen. 50 sen. Laban rega barang niki ungkus. Pengidup niki baka nya ku iya. Nya alai kitai enda tau ngena. Chara rega mati. Rega mati. Rega tu mesti nitihka mesti idup nitihka rega sawit nya ke dibeli orang di pasar ti. Nyadi enggai enda ngelampat nuan doktor laban ukai sawit aja ke ulih gaga kitai style ke tu. Ukai sawit aja. Laban investor datai iya meda kesesuaian tanah. Suitability of terrain reti iya enti iya bebukit-bukit ok lah wak tudu sawit kini nanam kayu kini janji sewa iya nya ukai rega mati nyadi emperan kini nanam rumput kini ukai rumput tai peda main bol padang main bol nya au ukai. Nya rumput kena empa jelu. Ooh. Nyadi perintah empu nama manah. Bekening ulih baka nya. Let me explain. Outside investor, orang pelabur ari luar negeri, okay, meda perintah tu nyaga kebajikan orang asal ngai ngachau kelalu development pemansang menua orang asal laban nitih menghormati Artikel 28 Deklarasi Antarabangsa Hak-Hak Orang Asal. Nya Artikel 28. Okey. Nyadi pabila orang luar negeri meda, oh manah perintah tu. Enda bisi point perintah satu. Nombor dua, let's do a joint venture with the government, with the orang asal, the indigenous people ko orang. Tapi tu ukai baka skim 60 30 10% suba. 60 30 10 skim nama nya. Ai, nemu na. Skim nama NCR ka nya nama nya. Nama nya pelita masuk. Oh. And then they hold 30%, 10% native pu. Eh salah. Anang salah. Pelita saya hold 10% for example. Native is 30%, developer toke meh 60%. Ke batang nya amat nya ke dinga kita dividen wah 200,000 bagi berapa puluh pintu nya bagi 12 bulan tak chiput utai terima. Kasih tu deh. Nyadi enti perintah dipeda luar negeri caring to its indigenous people orang bansa asal sida iya pun bai berunding tang orang asal tu mega aktif dalam pengurusan tanah sida iya. Bisi kuasa ngaga pemutus ukai ke agai kontraktor. Haa. Reti tu tadi enti kite nyadi perintah tu tadi kite megai perintah tauka perintah ni ni perintah patut iya bisi beniat betuju ati nulung orang ke bempu tanah. Ambi ke orang ke bempu tanah nya tadi ulih ngemansang ke tanah. Au, enda kelalu bepanggai enggau perintah. Lalu enda kelalu bepanggai ba perintah. Au, lalu kumbai kitai tu tadi berat kelalu nama tu tadi semua utai depanggai ke ba perintah. Jadi diri empu tu tadi enda ngereja pengawa kena ngangkatka chara kitai ngemajuka tanah. Betul. Nya alai laban tanah kitai tu enda diadu ke tua, enda ditusun tua manah-manah. Dia orang tu tadi meda tanah tua tu baka puang, puang enda diguna nyadi ku sida iya. Nadai ngempu tu. Nadai ngempu. Lalu minta ba perintah. Nya perintah mansut ke PL laban ba pala sida iya ti tanah nadai pala tanah title automatic automatic pulai ngagai perintah. That is the the burden of proof lies on the indigenous people to prove that it's their land. Ba aku tu enda adil wai. Laban orang asal tu ukai nya bisi bilun suba ambi aerial photography suba. Ukai nya bisi resources GPS tu ukai nya rega mudah nya. Mar ari empu nya seribu lebih. Getik ngetik-ngetik. Ukai nya bisi duit baka nya deh. Ha, ukai nya bisi biko tauka tuki belakang sida ulih nulak nak tabak tanah deh. Ha, nulak tabak baka nya. Nyadi the burden of proof reti iya orang asal ke ngempu tanah adat nya perlu membuktikan tu tanah sida iya. Nya ke tusah nya laban diatu perintah automatik madah tu tanah perintah ti nadai title. Enti dikalihka beketu manah agi. Perintah enti ka madah nya tanah sida iya mesti bisi bukti sida kala berimba dia. Perintah. Au. Laban sida iya ngaga law. Sida iya ke madah dek madah nya tanah dek. Ni bukti dek. Bah patut orang ke empu tanah nya nimbal baru agi perintah. Bah dek madah nya tanah perintah. Kemaya dek berimba ditu uji padah ke aku. Begini nimbal. Uji berunding ke nya kita. You think the change of mindset. Oh, tukar runding kitai. Kitai diatu kelalu ngampu reti nya. Kelalu nunduk. Kelalu nunduk. Imun. Imun mana enda tau. Bisi maya kitai kerah-kerah jaku. Bisi maya kitai nyu imun ninga. Bisi maya pasang, bisi maya surut. Tang maya iya pasang, maya iya perlu bekeras. Jaku enggau beradat. Jaku berhemah, jaku berilmu. Dini penatai ilmu tu? Penemu sentang hak deh. Baru bisi pengering. Au, reti nya tadi kitai tu tadi nemu unik mesti nemu mansut ngangkatka hak diri empu. Ti tua tu tadi nombor satu enda ngelala hak diri empu kati ku tua ka ngering kai deh. Aaa mesti nemu hak tu. Jadi lebuh orang datai ba tua laban tua enda nemu hak diri empu ni ku orang mah enda pia jaku nya tadi. Nya meh nya. Ni ku orang. Tang tu tadi siti da utai ka tanya aku ngagai nuan. Tu tadi pasal rumah panjai laban mayuh rumah panjai tu tadi digaga enda ba. Tanah bisi pala. Nya kelelak laban ne ketemu aku, aku bisi bejalai tepeda ke rumah panjai nya dikelingi kebun orang sawit. Sawit company. Company ukai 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 dikelingi sawit orang rumah panjai. Orang kampung menua nya. Nyadi tudah tinggal tengah laman tengah tinggal pendai aja. Nyadi nya pan sida iya reti nya tadi tanah nya tadi nyukai enggi sida iya ku sida iya reti nya bila masa aja lah orang ngangkat ke sida iya bah kini endur sida iya pindah deh. Tu penemu ku meri agi sida iya ke bisi ngembuan penanggul nya au. Ukai ku ngasut kita tang aku ngajar kita penemu siti tu. Siti tu beketu. Setempap ambi perintah tanah pemesai, setempap deberi iya pulai ba endur bukai. Sedepa dambi iya perintah tanah kita nya, setempap pinta kita nganti tanah, nganti tanah. Ulih ga bansa nya. Ukai nadai nanya ulih ke enda, hak nuan doktor. Hak nya neh. When you know your rights, you know what you can do. Emm. Tu ari nama tu ngarai ibuh minta ari perintah kitai empu ngadu kediri. Laban kitai orang asal tu ditu ke muka berimba au menua tu suba. Pia iya. Suba ngena pengering ke orang ngena duko berimba ngempu tanah. Diatu orang ngalah ngelemik ke kitai. Sain tu pansut. Tang enti kitai ka nimbal ngena duku, kitai salah. Au. Kitai nimbal ngena chara berhemah, beradat, profesional. Tu lah chara profesional nya. Au, laban munyi ku bisi sebut bala menteri suba, tanah pama iya nama tu pama iya ukai ukai tanah ukai tanah sukat ti tanah perintah ku ku sida. Nya penemu tu deh turun turun brain wash now ka nyuci baru. Kita diatu tau ngerintis tanah sapa madah enda tau. Sebenar kita nulung perintah. Laban ko perintah besai budget ka mengkat nya nah ka ngena section tu anang betalat ke section diatu anang guai. Terintis dulu tai temu dari nama tu entara nya pinjau GPS ari aku sebedia rejang. Tek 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 bai pulai aku print. Hal section nya ngena nya meh kita betalat. Aku enda ulih negi ke hak kita laban aku enda nemu ni bagi ni pun bulun ni entara kita nyadi kita aja ke nemu tang kita udah bisi nya ba kertas ba telefon chulik. Laban aku ninga tadi perintah tu tadi bisi madah ke tiap buah rumah panjai tu tadi bisi beri orang hak. Penyampau tanah 500 hektar kini siti rumah panjai au. Bekeni ga iya penemu bansa nya mayuh bisi aku nemuai ngagai bala kaban aku madah. Nama ga kebun lada aku ke dulu sungai din nyukai tanah aku nyu tengah-tengah lada nya pentara nya sepiak nya padah ke tanah perintah laban nya lepas ari 500. Bekeni ku. Adat bansa nya, bekeni ga iya kitai ngadu ke tanah bansa nya. Nya kebuah iya laban ku nyebut anang guai petalat constitution kitai nengah adat negi ke tanah adat laban undang-undang tu Sarawak Land Code was only established in 1958 first January. Nama tanah nya ada idup. Berengkah hari satu hari bulan satu 1958 ka. Sebedau nya iya udah bisi tanah nya. Sebedau bisi tanah nya bisi udah bisi adan sebedau bisi Sarawak Land Code. So the default goes which one is the original goes further back in time. Ukai hal time immemorial tu ukai. Which. Law that we use because customary laws is considered law when the community enforces it, nama practice it and live by that culture and adat day by day. If you talk like an Iban, you walk like an Iban, live in a place like the Iban, you are an Iban. Ha. Nya hak nuan nya. Hak kitai. Ba minta ampun ngagai perintah, iya it's a two opposing forces we meet together. Kitai perlu memikirkan kebajikan orang tu. Sida bala ba tanah tu they are desperate now. For them land is life. Rega barang ba pasar semua niki magang. Danai duit sigi enda ulih makai mati kitai. Tang enti pulai ke menua pama meh bumai tu enda ga mati. Ngiga ikan ba sungai agi ulih tu. Tang enti udah enda nemu pasal hak ba tanah, tanah pun ulih lenyau. Enti enda sehari tu berengkah sehari tu ngadu ke tai baka padah aku. Aku enda rangka bebagi penemu doktor laban enda alih duk bantu ku magang-magang tu. Jadi penemu tu lah kena aku ngambi kisik kering. Aa jadi pengawa tu diatu baka ari pengawa nuan tu tadi ari NGO lah reti kan. Tang pengawa tu enda ibuh kitai ngena NGO aja lah. Ulih. Au, kitai diri empu pun ulih ngadu. Ulih. Nyadi, aku mina pun ku ngapat. Iya diri empu ulih ngadu. Ulih. Tapi, pengering ngeti kediri enda kuat. Begempung kitai baruh siti-siti baka ba aku Sadia Rejang ba dalam siti persatuan nya sada nyawa kitai besai. Laban kitai ke begulai. Exactly. Enti kediri, ha deh, pejal kiba, pejal ari ulu, pejal ari ili. Pedih burit. Serius amat aku nya ku ngaga joke. Nadai ngawa. Jadi randau tu tadi bangat manah laban nuan tu tadi udah mai penemu ngiring. Madahka bekeni gaya kitai ulih ngena tanah kitai taja pan kitai enda ibuh betuaika sukat ari perintah laban nya tu tanah asal laban tanah asal nya tadi sigi hak kitai. Jadi iya laban kitai ke bempu iya kitai empu meh nemu dini entara bekeni gaya adat ba tanah nya. Enti kitai majak berandau. Pasal Seksyen 6, Seksyen 18, nemu nya 6 1, 6 A, 6 B, kini 18, 62. Nyadi utai nya tu tadi nadai nadai pengujung laban betalat ku utai nya turut mansa. Maya ka keja deh. Maya ka gawa. Nyadi nya alai dalam penemu nuan tu kereja aja laban nya tak baka biasa tanah asal tua tua enda ibuh beguna ke pala beri perintah tua sigi laban tua tanah tua tua ka ngelaju ke paju ke aja meh au anang sangka anang sanggu kitai ngereja pengawa kena kitai ngulih ke belanja kena kitai ngulih ke nama reta kitai empu nan ke reta kitai empu tu ti ka tanya aku ngagai nuan uhh kunsi penemu laban aku nemu nuan selalu. Nyadi penguang orang ke tusah tasah laban belaya enggau enggau orang ke ladang kekadang ladang tu enggai da tengah jalai uhh kadang kadang tu tadi uhh utai ke da semaya ladang utai enda enda nyadi uhh laban utai ke bansa nya dia kitai bisi belaya uhh bekeni ku dalam pengalaman nuan nuan tu tadi udah. Selalu ngesah orang ke tasah baka nya. Nama utai patut diajar nuan ngagai kitai bansa ambika kitai enda kena penusah baka nya? Okey. Iya, tusah nya ka nyawa nya Doktor. Laban tanya nuan nya bekeni ka ngadu nya ngambi nya badu nyadi agai orang bukai. Orang lebih. Pedis. Tang aku bekunsi bekunsi penemu beketu iya. Laban kadang-kadang mayuh kes ke mayuh macham kes ke nyadi kaban betunggal ngambu tanah nyu bejual enggau kompeni sanu nya nadai ungkup lalu dempa kaban nya tunggal iya empu. Nyadi aku ngai nyebut utai ke nya au. Pedih ati bala aku pun nyu sinu ngenang ke kena kena tipu. Ke ke ngambu nya. Nyo ngasuh ku ringat. Ya sama Dayak. Sama diri sebilik. Sama ah nya baru ku nyebut. Segetak. Okey. Tang tu kadang orang ke ngangau kami sebuat minta share, minta bantu, minta saup tu. Tu ja pesan ku ngagai kita. Penting tu. Enti kita nadai penyalah ba sentang pengawa nya, silakan. Aku madah kita nulis surat ba kertas ngena pen ngena pensil, kachit gambar, kirum ngagai aku. Isi surat iya nama? Tu iya. Sa. Aku sanu anak sanu telipon nombor tu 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 bediau ba menua tu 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 bisi penusah tu tu tu. Okey. Dua, sapa ke enggau besain dia engkeh nama dia magang. Ketiga, penudi iya kami sebuat ke besain tu minta nuan datai ngesah kami laban tu cherita iya. Nombor empat, cherita-cherita iya nama ke ngasuh utai nya nyadi. Enti nyu main Facebook viral pup Engka nya tau nyin suba. Kitai enda nemu. Nyut teseh dunun ngapa. Baka ke ngasuh rekung kena pumpung manjung pala wong nyu nadai mua kami tu. Ni sida iya nurun. Enda ke beli sida iya laban dah temu orang nya bisi hal bisi kes nipu bala nyu ngambut tanah nya baru nya minta pun aku enda nuduh sapa-sapa tang tu mayuh nyadi. Oh, nyadi pengawa kita tu tadi utai tu. Enggai ke kitai tu tadi saru. Saru. Jadi utai nya utai lama. Jadi bintah orang ba Facebook, Facebook WhatsApp. Ya, amat meh ngaga orang diatu tang utai nya udah setahun dua, tiga tahun utai udah lalu. Jadi lebuh tua tu tadi mantu orang kin pengawa nya udah gelau ku orang nya. Gelau pengabang gelau. Barik. Barik. Barik ku kami awok. Jadi ku orang orang ke begawai ku orang pengabang gelau. Gelau lau. Udah temu baru baru datai. Betul. Jadi enti sida iya deka minta saup, minta tulung, utai nya mesti ke diatu. Nyadi diatu. Utai utai ke diambi ari cherita. Satu betulis. Peminta apa semua betulis. Laban enggai ke sida iya ila ok laban chunto ah bisi sepuluh iti keluarga ok sepuluh iti keluarga bisi masalah lima ngangau ngena facebook whatsapp lima enda nyadi datai kami nesih dia nama cherita tu kitai enda nemu nyadi. Aku minta orang ke nama tu ke nulis surat nya ngambi gambar kirum WhatsApp ngagai aku kebuah aku tuju iya nama tu iya. Ngai ke ngai ke dudi hari ila besebut beungkit nadai kami ngangau kita wai. Au iya nyungai nyungai ngari nyungai. Ngai ngakun engka bisi utai enda mujur tai dunya sida datai nadai kami ngangau kita. Nya aku minta kita nulis surat. Ni serba salah kitai tu. Au. Ha. Kala ga bansa nya pengawa. Adeh. Ngai nusi ngai tu bala kitai empu ga. Ngai nyadi. Nyadi aku meri lalau agi bala bukai ke bisi penanggul au uhh baka nya deh. Nya. Alright. Nyadi utai ke alai ke baka nya tadi. Tanya aku ke nya tadi. Betu iya neh. Laban orang ke ngaga report, orang ke minta tulung tu tadi mesti enda mesti bisi betanggungjawab lah ke diri empu. Anang kitai becherita cherita mansa-mansa ngapa, nyebut-nyebut utai ngapa. Petenah nya. Petenah nya. Jadi utai nya tadi enda tetap, enda tentu minta bantu. Lagi nulung bala kita tu tadi utai nadai ulu nadai ili te. Sida ke salah ke deban tu ya chunto neh. Nyu ngering ke utai kena entu betul. Nyadi pengawa nya muai hari kita lalu malu ga laban ne neh. Nyu dudi hari ila kitai ke ka nurun kia nyu laban reputasi nya tercemar munyi ke laut. Kitai nyu enda nyamai ati. Enda profesional orang kitai tu minta bansa bukai, menua bukai bebasa ke kitai, tang ulah kitai tu enda setipak enggau utai peminta kitai. Nya, nyadi iya tau reti nya tadi anang nampung rita sebarang lah ti kitai ukai iya ke empu penusah nya empu. Ke nya. Nyadi ngena jalai bansa nya kita ke deka minta bantu bil jugah. Ari Rijang empu Sadia, kita tu tadi mesti nulis surat nyerita utai ke betul, utai ke amat ambi ke sida iya ulih nulung kita. Nyadi kena aku ngabis ke randau tu tadi, tanah asal kitai endang iya tau laban kitai empu endang kitai bekuasa. Tang iya enda tau enda disukat kitai. Enti kitai enda nyukat dia kitai enda nemu sempadan entara enggau orang. Sukat diri empu. Penting nya. Ukai ngasuh land survey nyukat. Ukai ngasuh opis land survey nyukat, ukai ngasuh perintah nyukat. Kitai empu nyukat nyadi kena kitai nyukat tu tadi munyi ku iya munyi ke betundi. Ketik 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 iya iya. Nyadi penemu bansa nya ti kitai ka belajar ari iya ngena utai ke. Tik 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 nya tadi tau belajar ari iya pia. Jadi nadai nadai utai bebayar nyadi enti kita ngangau ke bil aaa nyadi iya nulung kita ngajar kita ngena utai nya pun nadai bebayar au. Nya alai aaa nadai pengerugi kira aku aaa penemu bansa nya laban Tua tu tadi nyu nanya ke tulang tua empu ti ke tua ka ka tua ngereja tauka tua enggai ngereja. Au nyadi aaa ngena randau tua ke lemai tu Bill neh. Aaa aku diatu aaa aaa deka aaa nanya kita laban pemansang pemansang aaa betanam betupi tu tadi siti pekara ke penting neh ba kitai diatu laban. Nya chara kitai ulih bedagang laban aaa orang ke temu aku orang nanam tebu pun enda chukup. Aaa bisi orang ke ka meli tepus pun nadai tepus ada beli bisi aku ninga. Nya alai semua pekara begetu tu tadi enti tua dah nemu entara diri empu udah nyukat tanah diri empu tua ulih nanam utai dia. Orang tu tadi enti orang ka ngachau ka ngambi tua ulih nagang laban tua nemu entara. Nemu hak. Ah nemu hak iya. Nyadi aku tu mina iya ngambi aaa. Ungkup. Ungkup ka ukai ukai mina ungkup tang aku tu tadi mina aaa ngerat aaa ngeraup penemu ke kerandau ke tua Simpul. Aaa lemai tu nyimpul iya semua. Lalu nyadi anang kitai kelalu betuai ke deka nyukat ngena Seksyen 6 tauka Seksyen 18 laban nya nadai pulai ke tuju pengawa enti tanah nya tadi enda diadu ke tua enda disukat tua empu. Au nyadi enti kita tu tadi besua ke deka besua ke tanah ngagai orang tegal nuan ka nanam semak jaku kelapa sawit. Anang ngaga pengawa rega mati. Laban rega mati tu tadi ngasuh nuan rugi nyadi nyadi lebuh rega iya manah, lebuh rega iya manah tu tadi nuan enda bulih. Nyadi rega iya jai tu tadi orang enggai ga meri utai mayuh. Nyadi patut iya baka baka apung tu lebuh ai pasang iya pasang, lebuh ai surut iya surut pia ku sua tu tadi. Nyadi Enti pengawa perintah ngaduka tanah adat asal kitai tu manah, perintah dipeda manah. Tang enti kitai bansa ke empu tanah tu tadi nemu ngatur diri, nemu ngereja tanah diri, nemu ngemansangka tanah diri, kitai pun dipeda orang, oh bansa asal di Sarawak nya, bala Iban nya, bala Dayak dia. Pintar orang nya pandai manah pengawa orang. Sapa perintah maya nya pen dipuji. Dipuji dua-dua dipuji anang iya belaya. Win win. Pama iya belaya tu tadi perintah dibelaya enggau rayat tu enggai nyadi. Nadai pemansang. Nadai pemansang. Pia ko runding nuan. Nya alai enti iya aaa kitai bejaku pasal perintah tu tadi laban perintah tu tua empu. Reti tu tua anang belaya enggau tua empu. Nya aja meh ngena nya tadi engka nuan bisi siti jaku pesan siti dua enggau orang keni gaya bisi jaku pesan nuan. Bisi. Enda lama tu tu aku minta seminit 25 detik. Au. Nyadi engka jaku ku besai nyawa ku minta ampun bisi salah penyilap au ku minta ampun renjan jaku ku ukai nama laban aku sayau ke bala aku. Aku enggai meda bala aku mapap ngelusu nya aku bebagi penemu tu. Ngambi kitab ulih angkat. Nya menyawa aku tu ngentak munyi ku orang deh. Kelimpah ari nya nadai bukai, kitai ditu nadai apai, nadai anak, nadai tuai, nadai biak, nadai pandai, nadai dadak. Anang meda peninggi pedika sekul siko-siko baru ngumbai iya dutu degree holder baru nulung kitai. Kitai empu meda tubuh kitai. Ti ulih gaga, gaga. Nya jadu tu anak ku meh. Eh. Au. Terima kasih ngagai nuan Bill. Lalu laban penatai nuan tu jauh amat ari Sibu. Nya meh. Uhh nya mandang ke ati nuan tu tadi bendar-bendar amat ka nulung rayat nyadi peka aku empu uhh kira ke ngena jaku orang putih meh uhh appreciate uhh effort nuan tu tadi uhh reti tu tadi aku chukup gaga ati uhh chukup uhh Nama tu tadi temegah laban nuan ke ulih datai ari Sibu jauh enggau aku berandau ke lemai tu lalu ngarap ke tua ulih betemu ba isu iya ke bukai hari-hari iya ke dudi hari ila. Terima kasih. Terima kasih. Kentok. Okay.